Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Munisípiu Ermera, aprezenta reklamasaun ho kontensaun ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Veteranus husi Munisípiu Ermera, António dos Santos hateten, sira foin lori mai dokumentu aklamasaun ho kontensaun ho sira ne'ebé mak dokumentu la eziste no la merese duni para hetan 8-14. No sira ne'ebé mak la merese hetan 8-14, daudaun ne'e iha 146, mais 145 ne'e mak la merese atu hetan. Ho razaun, ema sira-ne'e uluk nunka servisu no la partisipa, sá tan dedikasaun eskluzivu, sira-ne'e mak sei hasai, no sira-ne'e mak halo polémika boot, maioria feto ho mane, no mós labarik minoridade, husi tinan 1986 to'o tinan 1994, ne'ebé mak iha momentu 30 de agostu, iha tinan 1999 sira la vota. No sira haree lista ne'e injustisa, tanba ne'e sira ko'alia ho ministru no prezidente Konsellu Nasionál hodi entrega fila fali ema sira-ne'e, oinsá mak bele bá retifika fali. Ho sira ne'ebé lista la merese duni ba 8-14. Hira mak ita deteta la merese atu simu 8-14? Agora daudaun iha ne'e 147 mais 45. Ne'e mak la merese atu simu? Esta ne'e la merese. Ne'e mak kontestasaun. Ho razaun saida? Ho razaun sira-ne'e, ema ida ke uluk nunka servisu, nunka partisipa, sá tan dedikasaun eskluzivu. Sira-ne'e mak ameasa. Sira-ne'e mak halo polémika boot iha ne'e. Sira-ne'e maioria mane? Maioria feto. Feto ho mane 100. Signifika sira-ne'e ne'e iha mós mane ho feto? Sin, iha mane ho feto. Ho mós labarik minoridade. Hahú husi 1986 ba 94. Ne'ebé mak iha momentu ne'ebá 30 de agostu 99 la vota. Desizaun ida-ne'e foti CCLN Munisípiu Ermera husi. Ami hanesan responsavel, ha'u komandante dulu, hanesan responsavel prinsipál Ermera. Tanba ne'e mak ami haree buat injustisa lista ne'e. Tanba ne'e mak ami ko'alia ho ministru, ho prezidente Konsellu Nasionál, hodi sira entrega para ami para verifika ema sira. Ami lori mai ne'e ne'e 3-7. Halo kontestasaun ba 3-7, zero ba 3-7. Husi 8-14, husi 3-7, 03, ne'ebé 70 pessoas. Ne'ebé merese atu hetan. Iha momentu ne'ebá, sira-nia partisipasaun, sira-nia dedikasaun, ami saida para ami. Ami tuur hamutuk ho konsellu, ami deside. Agora, reklamasaun para atu la hetan direitu ne'e mak 147 mais 45. Sira la merese. Iha observasaun, iha balu mak ami tau dehan katak nein hetan sertifikadu, sá tan medalla. Ne'e ami tira, kansela. Señór António Santos. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.